Omogoro benki ya yeritkoria ijuma tariki 25 nemo cy'umutinyo mutangani omwaka bw'ekiru 2024 mwancu murgereri wegena naritkoria uri abereri toyero kegima nanene kwabergo kwegokya asokubwatia emiroberion sigetaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii nekinga kingiye kero yaregrese mo yabon mogoroba kinga kingo kwarigania SMS AMAYIA iriongo manyebuna nara ya kubwatira nabasaki baito twaberito busangereria aseritkorigima korwa chinsinyo nago kwariganiria asenchera ere yobwekira nuko rende tanganke imati gaturanyore gatiari ngwariganiretie asenchera ere yobwinge semeti yenye tire bere stima ndubu atigaiga akoranje epiasara biteneine kirogaiga obonchoreria nigoboteneine gakyo mugavana totorie nekerero korwa nyabaro kubwatkana no kubora westima Chusimba cho bakaiba ekurukuru amonengoko naende bakachichinjira abwa nyumba abamenyi be location ya irianyi gokoro bunyabyase nyomba yo musbatio yomo ikagere gotwara ebinto byo boibi nonya chibesa cyakongire kamuranje mogenda mupimeru embegu negorogono abalemi gokurero gotagore bimerire mbusurano siekara yarokare nebinge byaboni go bitaikiraneti Mwancho murigereria yomana na mangengo kwarganiria ngumanya senchera ere yobwikirano asensemo ya Facebook endra gotonyara witra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News boigo na boko ya somo witra se website itol www.ndizitv.net eri otogendre kumanya asenchera ere yobwikirano ere tariane EVERLYNE OSERO Petra Mokeira nero koine kiabu na chibicha nerio gicha wikere asenchera yabene ngo kwarganiwa beko gusanga na nchiko ikomerio ama ENSA ya masenchera yobwikirano nigo toko ya chaka bene korwase county ya Kisii awamo ase umubasukano bwe para bagokoenekiwa omogoroborero asensemo ya daraja moja ime yomo chobosongo ase yoye bwatrania egari ina ye pickup na boigo pigipigi niyo tebekana na egari ye pickup nigo ya korwa chinsemo chenyamira ekerabano chiabachikumira na obosio ne pigipigi koirera omubasukano yogo korekana nigo aba bati babere banekiwa Gusii amagimabo abo barenge ase pigipigi yo naboigo omorunde bwe pigipigi gotierwa chingoma chintindi chamye kiwo cha senyagatari ase agendrete ko bwenya ne koleka abage koenekiwa nomo county commander we county ya Kisii Charles Kases ase abamenyi betinseme cyo babeire bakubolia serikali ya county ya Kisii koenekiya bunango bekere chibubi ase nseme yo kunenchira yamo yo gutanga ebebasukano asibateruna ase egekage agosase chinga kyamagega aboigo asayo aberega gokorekana emebasukano yaberega gokorekana na koira amagima y'abantu ase chinsemecho Sinsaro goro ya puwe go sibichigare sipipigi izaumbakari tegure egari amnyokere koruchogo SBD ere nego jamate to korigeli to are yakoro basakana mate vile cheni tu venye amesema hiyo gari imetokea juu pande ya Jogo ikikuja hii side ya daraja moja na hiyo gari hiyo boda ilitoka side ya shule boda ilikuwa imebeba wasichana wawili ofisi kufika hii junction gari tunaweza sema ili lose control juu ili dim hadi light after kudim ikawagonga ikateremsha hadi hapo hivyo kwa mwenye alikuwa amebeba wanafunzi wawili wa Kisipoli alafu hiyo gari ikapita tu na wao kuanzia hapa hadi kule kwa mtaro abami ntoba umire baiga nekereke sana sinekeririanda bare kuancha serikali yare kuancha eriye kera chartali yamo yaberire gachi meters 100 meters kurugaiga erore bunego kora gusuilia chia chari chiga erosie ebintu birakoreki biranyare gutanga bona chipams siga kwase ase junction ya daraja moja twabere toka nyaja extent chinyinge sana kwanza kwa bato bekere no ene batore tera bachai na bari bakoro si para buya bato bekere para gaye bwate pambo ngiyo muntu bakoro gari
gosefurayo baso monta gwete goroga abantu basi Ikiwa nonega kore kyogo ichania kegima kero tokubwatu kengora ya bene gochiase chiamate chiabamwa baba bagusiria obogima asibo igo kuboria tokoru okuboria gochiase abantere bakwene kyabunanko babari maiso achinga kichonsi bare ase obokoreri bwabo Burundia ase chipara togotikana nayo nigo ekiombe gya Kenya Plant Health Inspectorate Service kegendrete no moroberio obwobonyabi bwembusuro nabo ebimeri au imeye county ya Nyamira nabo igo county ya Kisii bosio bwengaki yerismeka bakorawa na chelangat tonuyo yoro mokonyi bwomo director ase gosobo mokonyi bwomo director antenera kurwase kyombekyo asensemo ya Kisumu niga semirie abantu bonse kwenekia bunanko babale maiso nebituma bakogora ase ogoche gusmeka ase emigondo yabo niga tebire buna onde bwensi oraje konyorwa gakonwa ebituma bitari ase kerengo keria keganeire nigara chie kobekwa byara nabo igo koimokeriwa egetambukero egetambukere getindi korengana nerichiko niga abantu bonse babere bakubori wako bamaiso asinonya nababere gakwenekia buna bali babere bakonyorekana korwase county ya Kisii nabo igo county ya Nyamira nigo babere bakobekwa byaro muri keto Mildred Momanyi namange ono gakige ntungu sabe community abantu baito akina singe njo ure muru wagirete ngachaka konia murwaya ngoreterwe bintu utingo manya so mundarusia ontigera kina muamaru Omosubati aselietano raundioki ni ganyara kubwateranigwa asenka yaye amuna bamenyi be location area nyi aso kiombe kerengete obochono bwechimbusuro ekikemanyekanete buna Kenya Plant Health Inspectorate nigo bagendrete no bunyabi gochiase bali bakonya ebituma biri bitalia ase kerango kebwenerete gochiase abalemi motuyo gochia gusmeka ase baine kya kubeka byara abawoni bebituma ebyo ebibe ime county ya Nyamira na Kisii ebege gochibosmekwa ige koruguma certified igebekeire ekimanyererio nga embegeye nengiye nembegeye nige gotoka ase eboire lisakara guseke nyorini embegeye igate sanso ire akoni wase chichiro. During surveillance we managed to get individuals who were handling seed and they did not have license. Some were also handling uncertified seed that has not been inspected and passed as fit for farmers to access. In Nyamira, we arrested 4 individuals who were selling seed and did not have a seed seller's license. So with the help from the security team, we were able to arrest them and present them to court. So as we speak, the court process is on. In Kisii County, we came across 210 kilos of seed that was handled by individuals that did not have license. In Nyamira, we impounded 100 kilos. 80 kilos of this 100 was the uncertified seed that was being sold by an individual at the marketplace. Nigo bono babuli abalemi gochikoba maiso chinga kibakugora chimbusuro chogo chigosmeka ase boigo babatebya chinchira bakubwatia ase bimeli ebyo ase boigo kurwabisyo mu county commissioner baine kemuna bachikogendera nobo banyabi nakubeka byara bali baratuke bakonya ebitume bibe nakoba imokelia egetambukiro. We want to urge our farmers that every time they want to buy seed, they go to agrovets that have been licensed. We encourage our farmers to always keep that packet after planting. And if possible, with some few seeds inside the packet. Then we suspect that maybe there's a problem with the seed. Then we are able to get that packet with a few seeds inside, and then we go and plant and confirm that maybe there was a problem with the seed. I also want to encourage the agrovets that have been licensed to be on the lookout. Remember them, they are in this business legally. No anya chibesa chako ngire kamuranje mogenda mupimeru embegu ne gorogoro. Tunataka kuwaonya hawa watapeli kwa sababu hiyo sio biashara halali, hiyo ni biashara haramu. So we are going to crack down on them in all our centers, including kule mashinani, kwa sababu hatutakubali wakuwe tisho kwa food security katika nchi yetu.
kurwa asabisi y'oburemi ime county ya Kisii nigo boigo basaba abaremi gwetanga kugura ebimeri mbarabare nebara anene ebimeri bya matunda hasikiria buna ebinge byabo tibiri asekerengo kiganeirie tobase kogenda ogore avocado seedlings gose ebimeria koruga iga bibikoni kunjera para sinasari niki togo kwanira iga seedlings yecho njiri certified ogo chosi meke oganye tebeka matunda gose kobeka matunda are of raw quality amatunda otanyale konyora chiro nyore gotagete gotimeka avocado ogo chabake nasari yeito ATC onyore ebimeria nalio rachikonyora amazao ayara AMAYIA are of high quality era nyale konyorekane chiro elindo nyale konyora chibesa chisaine oburimi bwago gwakorerete kuripotelea igetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Momanye Miamano muriketo Mildred Momanya se orobot yororekiranu egati abamenyi korwa se location ya irianyi nigoritkolia rero baba wesokia na gusagana enyomba iyo musibati oyomo oyogotebekana kwenga na boigo konia amarwaskere bagoteba buna ebinto ebinke byobo ibinigo bire ase nyombe yo korengana barabo nigo boibwabeire boko bucha asensemeyo asabange bako ibe binto na ibabira bachikonywera amaruna bono nigo baruroko ase tamkero koimokiwa ase omusibati oyo naboigo oborende botinga kobekwa ase chinsemecho eri gotanga ebikore byo bichinga kecho nigabakero bande bagendrete gotangwa ase getaseni kyabanyanyimbo kya musocho akero obotuki bogendrete kubwatkana na mangana yo byo muriketo diponasanya norboti urwaso bwikirano ono gaki gentungu sabe community abantu baito akina singenje obulemi rubwagirete ngachaka konia marwaya ngoreterwe bintu utingo manya so mundarusia ontigera kina muamaru omusubati aselietano raundioki niganyara kubwatiranigwa asenka yaye amuna bamenyi be location erianyi asogotokane bintu byoboibi ebyagendrete gokorera obonchureria na maru atancheri bone kero abanyene bachire gaiga kero muntu otebire bintu bya MCT babisokirie kero muntu ochorire byagoteba ni byaye bono njirende maene njitari nchiete kuiba nugo etera konia marwaya yumuntu akondetera nte kimbwateriga arabunche kuya gati y'abanyakenyero nigo banyara koerera enibo basirire asamatuka maega asebono bagendrete komenya nobwoba jambuna nyetwegetiga ebinte byaruse tigo mwakori weta ebikorusi gubutuko gokuboka mambi kwanyora gento tikeyo nebinde biro twaganiri torore ngambire gara kidinto bikere tikorene tore no gosemeria ngambiro igoto gotebia ngaba abaiga bako tuibere binte bibareta kunywa marwa batige kwituibere binto noyo igo konia marwa tigatoreke yaro minto nasirete ntokonda kumubutesia gekora togo itubutu konjera ebinto buno gotigo goja nyomba kwa nyombe bunengo konchiyo kende nkeyo kwa uruchianga kwa urubake bikoroto gogotigo soka tubwatike koroto no mwata bwatiro ne yuni egento nasabire eserikali yetu na bagaka abanyumba 10 tutakubwatira na bakabangire tukoro bwibyo gusangana batuleti borogongorwe nigo banyara kwerera amakongo bagenderete gwetera asama tukabwango iga nonya chingaki bagenderete gotingia oborendi ena maene abaibi batunyarire twapambanye na abaibi aba iyo tukubarigia butukuna mugaso asenge ncho basoire gwata kigari cyabande bagocha bagwita bago kana bayita kigori baso nyumba egero basoire nyumba nabo bagokora ibintu byaba bonye negari barushe ibintu nyene kibesa bakonyora nyenkere ngendo bagora kibaira baso ajijokoni sukari bangina mbali gutika chokoni maguta mbali gutika chokoni sanja ko botuleti bwane bono ga ombwate miaka 24 lakini ese miaka ebere gochimaega na roriro bokongu botari obuya muna rero botuko cyarenge chinsa isano ataiga 17 igona nyora ngwake rwesi mikurwa matange soyo minto cyose bo yarasirete ngo mwana getoto kiroro ne yanga yo mwana gete oiboruko Kecho nigo banyara gusanga ebikagere gusegete bikore byo bibi anene ya sorogongorwe umugambi cyane tigasiriya korengia muno bana matukata tombanya korara abana bali batekwande skuru bairandiki skuru bali bakunyinya sore esirikana nayo tebina ki ngikekore bakunyora kinya sore iki na kichigo siribu esengenje wana inchi twagechiwe kare twagechiwe ntorere tigoita lakini tutigoita egento gakogere bikore bikoba no borebi
n'echikadi abantu bagwaka bamura batabwati gasi bagokora chikuiba egere banyore chibesa baguchigochiesera ande abana bairani chisukuru ekenyoro kagenderere obarebi bosire ebigore bino kunyoma mbi konyoma kwa sababu anyure chinyasore chia basaliri mwambi tabwati fomiro yokoboka gokwa na negeta seni kia Ndizi TV nigo bano babwatukirege kurerege tindi gochia sabasalia na korieira yogochigosiria ebikora bunebyo asamatuka makare bosio cyusimba cyo bakaiba ekurukuru amone ngoko naende bakachichinjira abwa nyumba bone gente kine kikiagera nkabwatu obororo bobe rero ntara irichitoro na baminto bakabono gambiro ronde bakajagera bono gatwacha gosaka yo minto yo nora ebinto nabi moroche sa bikirete kiri muna mwegure yaresire totagetere tororo maene bwito abangino gosenaki bono nturi chikolemereria umugambi to muchivu chanet ochande gire bagatwari abaruje ngesenye njaro mukungu ngatali okora patrol igotoro gokore patrol ino so ingoro yeguto igotore naye no lino motegoro igotore naye giko ripoti ya Ndizi TV kuri kenyorokia irianyi egotoke location ya irianyi imeye ward ya bogeka erietalia nendipon asanya Niamana omorikeito dipanasanya se orobo tiororo kiranu chitariki emeronke bere na istano nemo achomutienyi omutangani kiro mwaka ni goriko bari tuko ryogo chengera obotumeki bwe chinguru achomorero echo chire chingiya ase mwanyabanto na boigo ense ritkori manyekante na International Day of Clean Energy nigo bono egatiaba na inchi korwase county ya Nyamira abo babere abatumeki be chinguru echo chomorero na korora obuyabwa babere bawe sokia na korwa obosemi bwabo igoro yobotumekyo bo muri tukorwase county ya Nyamira Paul Kapokara noroboti urwaso bwime chitariki emerongo ebere na isano nemo chio mutenyu mutanganikera umwaka igori tukeriga ribekirense muri ogochengera obotumeki bwe chinguru cy'umuriro chingiya gochiase mwanyabantu na boigo gochiasense igose International Day of Clean Energy wakati gasi ya kawaida asama tukabwangwiga ugonchirire kwirire nigo kwagendera ko bahago kwenekigwa imeye nsengima ukwegotebekana ko koretwa kubwatekana mu n'obutumeki bwe chinguru cy'umuriro chimbe bunabono ugotumeka ebibeye bibi kubwatoka marioki ugosamba makara ugotumeka chingo egatia yande ayo abanainchi bagendera ko babagosemegwa gotayatumeka ubutumeki bwa ebibeya n'obutumeki bwe chingo nanatiga gotabe buri expensive nabone mete kogeche motekuru sena tatambe osenguru chena koyiki bakaka konyorore nga yatumekire chibesa chinyingi ntokendi ya kabere uite kukwe metengo chikole bwa sirika kwa tiga carbon ya ichora ase environment irinde kwa maganyore nga carbon ichora ase environment kwanyora nga lira liasarekire Robert Momanyi Ichwara noyo mobwa bamenye kurwase county ya Nyamira oyo ogotwenekeria nga kiaberega gotumeka biogas iyo korengana monere yagendera ko bagekomotoria anene kurwase obotumeki bwechinguru cy'umuriro una agotwerera biogas ngokonyere sana unandoche kuranya rose 2021 ndoche yangonyere sana chinko arafu ni gasi yende tukobora nanya gochachi ina bwate na manyega chite nyombali na verjire nyomba ji mutungi ano 13 kg no yo 6 kg na wanyega chite nyombe senge njoto tubwate gasi woni gasi na wando je ngongonyere buya anjisa chipesa nali gotumia asoko chache gas tindi gotumia na wanyora na save egase anakenga bare batenge gwate ryo kiribe gose gotiokere unayo kujitumika nike ya gas tili na gasi ya kawaida tibwati ryoki tirigotioka umetandu bana ngote balinga ngotioka iriski lakini tirigotioka ni gasi ya kawaida na ndu murroye na very strong kubweyende na ndio kore gasi bia gokwana amona Ndizi TV nigo akoerera enjera samatuka magiga agendrete ko bagagwetera eng'aya sogotumeka chingo egento korengana monere kirirete ogotumeke nibo enyinge ko asebono nigari na ekyo akwegokeria kubwatekana mu n'obutumeki bwiga we biogas na bwata karumu gete asina gatumire chingo na bacyari kungira kibese kwanda kubora chingo kora byose kwanda kugacha umotero cyo ko wati ni kibe nabo kuire gas lakini bana muna kurunjaka gutumia gas
ndoche ng'ati nonye gusumbuka kuligingo. Omari Nyambane nere noyomo oyo gutumika chinguru cy'umuriro ekiga kire kingiya ase agenderete ko bagagutumanya obutumiki wiga na nene kubwatuka obubebwa obutumiki bw'echinguru cy'umuriro cy'amatuka magiga egento boigo penora kwamboka oyo boigo gutumika esola akoerera kerto gatumire bibeya kale kunyora kwali ng'abantu ngurwara barenga marwire muna asma kera rio kirimna liale gocha munda kono kumusa sikuizi muna to gutumia stima abakonyora nga stima tebwatiri okiriria stima no borabu wona ke sanja gutumika sola ndo chinga na bonde biye to during rainy season like this time okonyora mbule go to the whole day ntori konyora mugasu kwanyora liali bono tayiteri kotokonya lakini kare weatheringia mugasoro roro turu itaye gotokonya na tugo kutukuba kamambi turikoimi yone tokonya igo kuimiza abantu uyu kutumike kabera kabona atige atumike sola sorere much better na ndi cheaper none kala bana bagosoma tiriko affect nogo semeria nga gwiko mwaka kiri 2025 yani 2050 unegesa kukyomo gusinge chikonyara kabage gutumika chinguru cy'umuriro kingiya iyo kolenda mazingira igentokera chikonyara kabage kolenda lire unenchire yemo yo kwegendereria iginko reporter igetaseni kya ubwanjete kya Ndizi TV kurwase county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Miamano muriketo Polycarp okara sorvoti ururikiranu kurwase county ya Nyamira tokoirana se county ya Kisii nigo abamenyi bensemo yaitiboria Nyabaro bonchari abakorobekana litko lya rero abakwemurunganiria okubura westima ase chinsemecho asegeka kyemetie nyebere nigo baterona okubura ku westima nigo kweireire ogotaenekiwa kuburendia ase chinsemecho anonye ase abonchureria baoboerete ko kora obonchurere babo ekiko kubairira gosieke biasara byabo mapema asibagotayona nigo baborete amagima bona bono nigo baruro kubore uchaso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kwene kyabuna nkurigereria re engane yo nakobakonya elio kobasira kubatoria kurwaso muchando yo bwegesunte nakobakonya wekinya anene asamangana yo munchoria nonya nabana konyora chinga kingia ase ogwikirania amasomabo murikeito Julikerbo noroboti urwaso bwagare Amenyi baitiboria Nyabaro iyo gotoka bonchari ewodi abo mwancha ni igori tukoria rero besokia na kwemurungania igoro yo kuboro kwestima asoro gongorwe egeka kimetienyi ebere sasa hapa itibo tumekuwa na inaporoka out kila wakati tunachukua na transformer kubwa tukanyanganywa tukaletewa ka transformer kadogo na watu tumeongezeka tumekuwa watu wengi sasa hatuna mwangaza kati ya mwezi mbili sasa inaenda kuisha sasa tunashangaa watoto wetu wanafanya hata revision wanafanya namna gani abamenyi borogongoro nigo babeire bagwetere mechande menge gese estime yo yaborete chande kire itibo transformer kaya nabaye tutigarite ko bayigege sunta bana bagosoma mbarukiese bagosoma gochia ebi bago byatago ire bana toko none mesin konia nigo ngo chikogenda na urerunjera gaki simba tokonye bana nabamenyi abo nigo batebire nigo bagosieke biashara byabo kendabu kobo ase oborendio bobe bwene kigwe biashara nigo togosieka mapema ase ng'ejo sitima teyo igekogera tokogendereria biashara igo tokwa bana batoragenda njere bibago bitoite simba gaki tokonye kaiti bote bwate sidana kubuna toga chage tobugima burega stirio bwanda tokonya kogendera aiga nyumba jite chikobunwa chibachi abunwa geregendo kyabunwa nimbwate buru abuna njero mumerafunde ndemarete timbwati kende unekebe yambwate na kieke bona gingo jinarorera ali buone bona nkobori ngaki simba kogweta gaigarende tobekerange stime bona twasini umbogi makio boto wenda takunya komenyera nje no more maru na kumuizo na kuruitu bachiza iga ngaku simbo tari kwanja tokonya gaki otobekere stima tororo bora muna gotiri moja bati ngaku muno gukode nande abakore biashara bande yabaire ire gosieke biashara nonye chinsa cyamo kaso ase biashara byabo bigotumeka estima para se petrol station igaiga semetienye etire bere stima ndubwati igaiga akoranje ebiashara bitene inekigo gaiga nonya abantu abapoda sikuisi bako struggle kuligia mafuta bakasuneka abaibori abange nigo boigo batebira abana babo mbali gosoma chinsa cyabo tuko ase okuborwa kwestima ete ngaba no itono bogo ngejo banera itibi egento toira
stima ntobwati kaba na twara osorora eturazima matobwati gere nkete to isaini kona to meto mwana magaro bakago ntebia ngai na irwo bugwa kure sukuru njago kora koma tenga minyokore to musuma kako na kuyo musumu mwana ko irana gakurira ko boli ngakiyarenge kana nyori bago para bya nturubaniri na bokire kaba na iganko chikomyaka kikayo mwana turubanire tigwe ko genda ngo choro musuma no royo mbwate igabula mbwate Bono nigo ekerero kiabo bakirire serikali ya county amo no moske omugabana bwe county ya Kisii Mbarati weswanania iri kubakonya kimoranje gafana utukonye no gwetaga iga estima tutagete agere biashara vigenda raso uwanja kwamba viongozi wetu asa gavana wetu Mbarati mchawa ndio president yetu ya county hapa tafadhali tutafutie transformer yetu tutayukaa na kisa namna hii. Ingori poteriga tasenikia Ndizi ninche Julie Kerubu. Miyamano muriketo Julie Kerubase oroboti ororikiranu abana abanyarukani go baburiwe kwerikia eryo kwenyorera chikosi gose amayigerio ye kigasi cyamaboko gukwana meskuru ya mayigerio ya riragia nigo mwarimu munene Benista Marunga abereka batana serikali yaberege kubeka emirubire mikiranu yogosira kisemi ase chiskuru ekyo anene wetera enchera ya help nabo igo kubwatoka chibasari go cyase egati yabarokiwa soko bakonya kwegenderera gose kwenyorera kisemi amangeni go twariganire n'umuriketo Josephat Amisi bono nigo omwana enyarukanyare ko bagakoborirwa wesokia na boigogo chaka maigerio yechikosi cyokabako buna enchera EYEMO yokonyoro bumanyi ryo kogendereria se obugima bwaye bwakiralitiko ayangorengana na Athanas Mukaya uyoregati yabanyakirogo boboteneri bweskuru ya maigerio yariragia yegotoka ime ye constituency ya Kitutu Chache North echinga kibanyara ko bakomerana amuna babwatani boboteneri bweskuru yo ya maigerio mono tokwendekare cyabana baswati bache bakore chikosi ya chiri ko kawaida ngari cyabamura bachega bakore chikosi ba compete gara twatorira chero ka nkego skuruga bonse ba compete effectively ndagete gote abanga amaene abana bare karukorira bare se college itoga abange nabamura ni college chinde iyo ne changamoto tware kobekanga abana baiseke abanyaroka asebare tigana baro bamanyenga gentonkeyo barabe mbanyara gukora aiganto bwato omwalimu oyo no swati lakini egenta kolete na mangana electrical and electronics igo ebine binte bingo konyara abanyaroka bako bwanga te konyarekana lakini oyo nabakorwa very good example nga kosteyo omwana omunyaroka atanyare gukora egotoka se technical kulingana no mwalimu omonene bweskuru eyo Benista Marunga nigo atebire chikosi no bumanyi bwa magoko nabo bono bwanyareko bokonya bange kwenyorera emiremo nonye chinse cheisiko abana bono tokoira nga job machu chinse cyangumbu obatakeire babwate expert ekogera egasiye tokufundisa abantu babwate hands on the job yani abana bagwekorera ibintu n'amaboko abo babwate obumanyi boganiri ese korosi ebintu nonye n'abantu baito bareka twachagire chikosi nemura chikoro kwa recognition of prior learning tigabache twaegwe certificate ekogera likani kekero kwenda njera lyo koroseria engine kwa liegenda abange mukoranga gasteyo lakini ekero bwate semi yao yagokonya origie gasio gwekorera naya nkyolika abande naye bande bali ukolika nabo bali ka abande chigastitoke nga astwaikire bono iga chikosi chiganeirie ensengima ne chikosi chiri abantu bakora cyamaboko egekogera chirocho omuntu natanyore gasi formally abakwenyorere gasi asatwawe kibarua okora elinde bwenyorera engeria chingaki echecho ni goboigo aborokia abanyarako bakwenekeria abana na baiboli buna eserikali enene yanyale ko bagikobeka omuroberi moikiranu bwogosira abana abaranyarako bagosoa ase chiskuru ekyo gati yabo
kubasira no muroberio oria bwechibesa che basari na wigo kurwa sekeganja keria kia help konyora bale CDF konyora bale capitation konyora bale help igo tuamekiria collaboration na ba MP baitu na hata stakeholders bakanira abana be fees igento muiboriaganire no okoreta chibesa chuko chakera none chiri bukomi bona ba minta ba buri chabasinya abana bacha bachakira tona kubagorera bintu bagosomera so that government yere tare chibesa baenderera gosoma serikali yabekira umuroberio munego sponsor abana elinde banyara konyora chisemi chia skills echiranyara ko bakonya abana baito barurega igariragia bakorira matembo achire sikogaria asengenja competence tokoba igo konyoranga muntu tari konyara muntu tari komisi egenta gokora kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kurwa eskuru yobobundi yariragie gutuka ime constituency ya Kitutu cha North county ya Kisii eliterana Josephat Hamese. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Kanse yegocha kuwatira n'ibintu bikuwatira n'ebinge byamanya go kanse lyama gocha asanene nga kitomenyate lifestyle yeto ngo changere mono sana ase asokoleta buriro bwa kansa andi kubwas lifestyle yeto igentongera tokurukana genetic kubuna kurwa se ayori ororeli roino nabo kanse yakoraki abegocha ororendo le kanse tari gosoa ororendo le kanse gosoa lakini ibyonsi ipi ebikubwatirana byamakoleta oburiro bwa kansa andi goteba mono bune lifestyle kutwatirana chindagera chiri umuntu akoria abantu bali bakunywe sigara ande banyuna amarwa nanu kwa makaya abantu bakuri chinyama echa red meat nyama chiri kurwa se chimboli chiombe sana kale binde bya combined bikubwatirana byonse na biko increase oso bicomment kana ko twaro ururiro wa kansa Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic kose maternity na bogokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy ngobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birinanye gwancha bare insurance chiko bwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari yabo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose na bo wakesi mwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. kwa viranda kasoko brukana kwechi bichane lyo ikorenda sevono tiangwariga ni bena samanga na maye chigo soli na botambe cherita ndemo Steven captain 001 tocha kama na maye chigo soli ko rwa team ya Shabana kwa se George Onyango Dizo captain ya team ya Shabana FC ana rekoba kwene keria batyoteriwe team ya Shabana buna mbagendere ko bekomuki asa monchira gendere iri na omorokyo mo ya Sami Pamzo Molo kwene kibuna Shabana FC yari kira machibwa maya aranyare ko bagakogokia batyoteri baye. Kwa majina naitwa George Onyango Rako, captain wa Shabana.
Leo tumekuwa na zoezi, tumekuwa na friendly. At least bado tunaendelea kujeri. Bado tunaendelea kuunda. Najua kwa poa but tunangangana pole pole. Okay, so far tuko poa kama team. Tuko saizi tuko namba 17 na in second leg. So lazima tujikakamwe kama team. Tupambane tuwa pamoja. At least tujitoe hapo hivyo, God willing, inshallah itakuwa poa. But najua the coming matches na work yenye tunaput saizi, by the end of the season tutakuwa tumeachieve kitu. So mimi kwangu ni request kwa technical bench wajaribu kuangalia hizo areas tuko na shida. Hapo hivyo kwa defense waangalie vizuri ndio tusikuwe na concede mabao. Some areas, some few aspects need to be improved on. The conceding, as my fellow said, the conceding is so high. We're conceding on first half. It's a bit scary. Sometime our team has been conceding on the last minutes, but now as we have a new coach, we see we are conceding goals at the first half. So I think his work has been seen already, because we at least displaying beautiful football, and in terms of we trust improvement in every department, in defense, midfield, and in striking. So you've seen a good improvement, and I want to urge you fans, turn up in large numbers. Let's support the team and do as we do. Shabana Torebove. Magega yogo Syria ego sorry ya Nyanza Regional League team ya Global Connections FC asabari ko sorry amone team ya Mosora FC nigo bona baina kiribu na babe kira monchoria mange gwetera magira boye wiki ye asterit koriankyo baranyare ko bakonyegenie team ya Mayaka FC aseke benano kya Nyanza Regional League. Jasa Marieta Yongoro Nixon Obiero Mayaka Nitebuna Abraham nde team manager ya Lowland Starlets team ye kurwase ward ye gayeri goma astorero na boy gase constituency ya Kitutuma Saba ime ya Nyamira County. Togo chiasa FKF Division 1 league ya women uno tonya katogo chiasa. Ego tonya katogo chiasa imepira korutua chagete season yega. Mepira tu chiasa kaboni gane 5 nebere. Nande aseme pire ye toge andrata go ruana sana. Tora koribu ya lakini rende wiyopunga Nyasaye na atokonye go chimutu ga njira twero beiri tonyaka to korabuya so fai go to bwata ji point 8 aseme pire yons yona boko ranga tora korabuya but rende in future bona to kwa nega senjo tore break to akore signings chinya to introduce ta players ya bagani ase squad ya ito to maetenga bona to chaka iga next week tare ine ase game to kabwate entangani yogo chaka second leg tonyaka to chaka no bo wina ase season ye mero beri to bwata bona second leg ne linga tonyara kwa to waka umupiro yo kero umupira to waka at least mipira yanka yons tonyaka to konyoro bobui rinde lyo na tonyaka to wikere goal to bwata ase season ye yega asamalita ngoro kudio we ntwebu na abana sports twajete aselorandi asenje ko support abana babake atinyaruka especially bantu bange bali create semipira yaba subati abo bali ani yaba sacha abo bali create mono yaba subati twebire sana mwana omwiseke bwebiru sana semipira na abwate talent so bunanje assistant coach ena ngusetu esoko ngusesa abana babwate talent ese county to ya Nyamira tukarana tigatoche tokonya abana asa abana batubatike isiko sama tubatike isiko na bakonyara mangana mange umetu na abana besike bakore kwenda bakubu bwangese birengere tokomekera chigo soli chia basubati ni team ya Lowland Starlets FC nyere ko bage kone kibuna tirali kimachibu mayasi chigo soli chia chintangani saro na ibere ase ligi ya FKF Division 1 ensemo ya basubati kwenda bono ni gobo teneri bwe team ya Lowland Starlets FC wana tuna mbobe komo kikone kibuna ngobe kabara machibu amaya ase chigo soli chuche daraja ya gatatu chie ligi yenkoyo ya basubati. Kwa majina naitwa Petra Nyona. Mimi ni coach, assistant coach wa Global Connection. Tumekuwa na mzurusi mbaya sana tangu tuanze ligi yetu ya regionals, kwa sababu tumeshinda game 2-3 na pia tumelose game 1. Hizo ndio game tumecheza. Ingawa wapinzani wetu wamecheza game mingi kutuliko, lakini tunajua kwamba itakuwa tutatia bidii ili tuweze kuwafikia mahali wako. Naizongelelea game ya last week ambayo tuliweza kulose against Mosora.
Haikuwa game mbaya vile na haikuwa game nzuri vile. Tuliweza kuluza concentration tu kidogo na tumeweza kufungwa, ambayo ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kutoka kwa hiyo game, matokeo yenyewe tulipata. But we believe coming kesho ambayo ni Saturday tutakuwa tunacheza na AMAYIA FC hapa nyumbani kwetu, tutawahost hapa, na nafikiri tumejipanga vizuri. Hii wiki tumeweza kucheza friendly kadhaa karibu 3 hivi, kwa sababu tumejipanga kuhakikisha kwamba kesho tutakuwa tunatoa ushindi nyumbani. Hiyo ndio naweza sema kwa sasa tumejipanga vizuri, na natumaini kesho tutazua pointi zetu. Choma ya buna to wikira mweri bwense moya mangana AMAYIA ase ENSA gikonde ikora chinsa isato EVERLYNE OSERO na inche ntura na enda sensemo yemesa mangana AMAYIA tote bya mange koru ali akwegandire chinsemo ao na chinsemo chechi gostori amone imiano ao biro beiri aseli tukoria nkone weekend ye urene kibuna chibicha na marugia gwikirire kibwikira na mekaine buna Petra nila Mokeira kuranse mbi manyera mekaine buna Joshua AUTA chinsemo cha Facebook Ndizi TV News Digital chinsemo cha YouTube Ndizi TV News na andake gwetere mitandao itensemo ya website www.ndizitv.net ikoraga chinsa isato ndosangaya amona yande. Ndizi TV, Ubwansu.